siguiente va a ser Héctor. Va a desfilar ante el público. A ver si está listando, se va a despeinar, se está sacando la chamarra. El galán del público en esta hora. Y mide 1,72 m. Se está poniendo guapo, es un estilo modelo. Vea eso. Vea eso, eso. Muy bien. Y por último tenemos a nuestro último concursante, que es nuestro joven Denis. A ver. A ver, la barra de Denis, ¿dónde está? ¿Dónde está? Eso, vamos. A la 1, a las 2 y a las 3. Suena música. ¿Qué pasó? Se paró la música. ¿Qué pasó? El teléfono le han estado Yo llamando. no sabo. Ah, del teléfono es. Estoy en otro canal ahorita. Otra raza, Claro. Esa. yo tengo mucha movida. Vamos. ¡Eso! ¡Oh, qué galán! A ver, todos acá. Tres mosqueteros. A ver, vamos por aplausos.